Mi hermana me escupió en la cara el día que descubrió mi secreto. Eres una vergüenza para esta familia. Javier. Si sigues con ese Mario, no vuelvas a pisar esta casa. El sol de Lleida entraba por la ventana como un verdugo, iluminando su rabia y mi silencio roto. En ese instante, juré que desaparecería para siempre. Pero el destino de los hermanos es un lazo que ni el odio puede cortar del todo. Pensé que el amor era un refugio. Un rincón escondido en las sombras de Lleida donde Mario y yo podíamos respirar sin que el mundo nos ahogara. Pero la familia es un yugo que arrastra. Y la mía, con sus raíces catalanas aferradas a la tierra seca del Segre, no perdonaba desviaciones. Yo era Javier, el hijo mediano de los Puig, criado en un barrio obrero donde los hombres sudaban en las fábricas de fruta y las mujeres rezaban en la Seu, bella por hijos normales. Mi padre, un viudo endurecido por las pérdidas en la guerra civil que aún susurraba en las noches, me había enseñado a callar. Un hombre de verdad carga su cruz sin quejarse. Mi madre, muerta demasiado pronto de un cáncer que devoró su cuerpo como el Ebro se traga los secretos, me dejó un vacío que llené con mentiras piadosas. Y luego estaba Sofía, mi hermana mayor, 3 años mayor que yo, la que siempre había sido mi escudo y mi verdugo. Ella, con su belleza afilada como las espadas de los moros en las fiestas del Corpus, dirigía la casa con puño de hierro desde que papá se hundió en el alcohol. Sofía soñaba con una vida grande, casarse con un buen partido, tener hijos que perpetuaran el apellido Puig en las procesiones de Semana Santa. Yo era su sombra, el hermano que la ayudaba a cocinar paellas los domingos y a colgar las guirnaldas en el balcón para el mercado. Pero debajo de esa fachada, yo ardía en silencio por Mario. Lo conocí en el Instituto Ramón Berenguer IV. En un aula polvorienta donde el profesor de historia nos hablaba de la Reconquista como si fuera una epopeya de machos invencibles. Mario era el chico nuevo de Barcelona, con ojos verdes como el río en primavera y una risa que cortaba el aire cargado de testosterona. Él no ocultaba su fuego, yo, en cambio, lo sofocaba bajo camisas abotonadas y partidos de fútbol con los amigos. Nuestras primeras miradas fueron chispas en la oscuridad, un roce accidental en el pasillo, un cigarrillo compartido detrás del gimnasio. Eres como yo, ¿verdad?, me dijo una tarde. Su aliento cálido contra mi oreja mientras el sol se ponía sobre los Pirineos lejanos. Esa noche, en su piso alquilado cerca del Camp de Tarragona, nos besamos por primera vez. ¿Fue torpe? Desesperado. Como si el mundo entero nos persiguiera. Sus manos en mi espalda eran anclas en un mar de dudas. Y por un momento, Lleida dejó de ser una jaula. Pero el amor gay en un pueblo catalán de los 90 no era un cuento de hadas, era un secreto que se pudría en el pecho. Alimentado por miradas torcidas en el bar del barrio y sermones del cura en la misa dominical. Sofía lo olió antes que nadie. Ella, que espiaba mis salidas nocturnas con la astucia de una loba protegiendo su camada, empezó a presionar. Javier, ¿dónde pasas las noches? Papá pregunta. Y yo no voy a cubrirte para siempre. Yo mentía con la facilidad de quien ha practicado el arte toda la vida, con los amigos. En el cine de la Plaza de San Joan. Pero las mentiras tienen grietas. Y una noche, cuando volví con el olor de Mario en la piel, ese aroma a jabón barato y sudor fresco, ella me esperó en la cocina, con una taza de café humeante que no tocó. Dime la verdad, hermano. ¿Ese Mario es uno de esos? Su voz era un cuchillo envuelto en terciopelo.
El tipo de tono que usaba con las vecinas para sonsacar cotilleos. Yo negué. Pero mis ojos me traicionaron. Al día siguiente. Me siguió hasta el parque del Jardí del Pou, donde Mario y yo nos encontramos bajo los olmos centenarios. Los vio besarse. O tal vez solo abrazarse con demasiada intensidad. Cuando volví a casa. Su furia era un incendio controlado, lágrimas que no caían. Puños apretados sobre la mesa de roble que mamá había heredado. «Eres un pervertido. ¿Qué dirá la gente? ¿Qué dirá papá si se entera? Esta familia ya ha sufrido bastante sin que tú la arrastres al barro». No fue un estallido inmediato, sino una erosión lenta. Como el viento que desgasta las murallas de la ciudad antigua. Sofía no me echó de inmediato, oh. No. Ella era más sutil. Más cruel en su misericordia. Empezó con los silencios, cenas donde mi plato llegaba frío. Conversaciones que se cortaban cuando yo entraba en la habitación. Papá. Ajeno en su niebla etílica. Murmuraba algo sobre hombres débiles sin saber a quién apuntaba. Yo seguía trabajando en la cooperativa de frutas. Cargando cajas de peras bajo el sol implacable de verano. Sintiendo cómo el peso de sus juicios se sumaba al de las cosechas. Mario era mi salvavidas, noches en su cama deshecha. Donde susurrábamos planes imposibles de huir a Barcelona. De empezar de cero en el Raval. Lejos de las campanas de la catedral que tañían juicios. «Te quiero. Javi», me decía él. Trazando mapas invisibles en mi pecho con los dedos. «Y yo a ti», respondía. Pero el miedo era un invitado permanente. Royendo los bordes de nuestra felicidad. La presión creció como una tormenta en el Pirineo. Sofía me emparejó con una prima lejana. Una chica callada de Tárrega llamada Laura. Que olía a lavanda y sueños pequeños. Es lo correcto, Javier. Para el bien de todos. Las cenas con ella eran un teatro grotesco, yo fingiendo interés en sus bordados. Ella sonriendo con la inocencia de quien no sabe que es un peón. Sofía observaba. Satisfecha. Como si estuviera tejiendo un tapiz de normalidad alrededor de mí. Pero el roce de su mano en la mía me provocaba náuseas. Un recordatorio de la traición que me obligaban a cometer. Mario lo sabía. Y sus ojos se nublaban cuando se lo contaba. No puedes seguir así. Amor. Te estás matando. Tenía razón. Pero el lazo familiar era un nudo gordiano, cortar significaba sangrar. Una noche. Después de una discusión con Sofía, si no te casas. Serás el hazme reír de Lleida. Me escapé a la orilla del Segre. El agua corría negra bajo la luna. Y por primera vez. Imaginé tirarme. Dejar que me llevara. No lo hice. En cambio. Llamé a Mario. Y su voz al teléfono fue un faro, ven conmigo. Ahora. Los días siguientes fueron una danza en el filo, yo dividía mi vida en compartimentos estancos. Como las naves de la Seu Bella que separan lo sagrado de lo profano. De día. El hijo obediente, de noche. El amante prohibido. Sofía intensificó su campaña, cartas anónimas a papá insinuando rumores del barrio. Visitas al cura para oraciones por la salvación de Javier. El peso me aplastaba, dormía mal. Con sueños donde Mario se desvanecía en humo y Sofía reía desde un trono de espinas. Una vez. La confronté en el patio trasero. Entre las higueras que mamá plantó. Hermana. ¿Por qué me odias tanto? Solo quiero ser yo.
Ella se giró. Su rostro una máscara de dolor fingido. No te odio. Javier. Te amo lo suficiente para salvarte de ti mismo. Esto no es amor lo que sientes, es una enfermedad. Sus palabras eran veneno dulce. El tipo que se filtra en las venas y paraliza. Yo tragué saliva. Tragué lágrimas. Y volví al trabajo. Donde los compañeros bromeaban sobre el soltero empedernido sin saber que cada risa era un latigazo. Mario empezó a notarlo, mi distancia. Mis excusas para no vernos. Estás dejando que te coman vivo. Me dijo una tarde en su piso. Mientras el aroma de su guiso de conejo llenaba el aire, un plato que su abuela le enseñó. Lleno de especias que recordaban a Valencia. Lo abracé fuerte. Enterrando la cara en su cuello. Pero el miedo ya había echado raíces. Sofía. En su afán por corregirme. Me arrastró a una reunión con un terapeuta de la parroquia. Un viejo bigotudo que hablaba de tentaciones del demonio y recetaba rosarios como si fueran pastillas. Salí de allí temblando. Con el alma hecha trizas. Esa noche. Solo en mi habitación. Escribí una carta a Mario que nunca envié, si te pierdo por ellos. ¿Qué quedará de mí? La quemé en el fregadero. Viendo cómo las llamas devoraban las palabras como devorarían mi verdad. El dintel se rompió en una cena familiar. Bajo las luces tenues de la lámpara que papá colgaba cada Navidad. Sofía había invitado a Laura y a unos tíos lejanos. Convirtiendo la mesa en un escenario de expectativas. Yo. Exhausto de fingir. Dejé caer una indirecta, tal vez el amor no sea lo que todos piensan. El silencio fue un trueno. Sofía. Con los ojos como dagas. Exigió, dilo claro. Javier. ¿Sigues con ese? Papá levantó la vista de su plato. Confuso. Yo exploté. Las palabras saliendo como un río desbordado, sí. Amo a Mario. Y no voy a esconderlo más. El caos fue inmediato, platos volando. Gritos que resonaban en las paredes de adobe. Sofía. Lívida. Me empujó contra la puerta, fuera. Eres una abominación. Papá. En su borrachera. Balbuceó algo sobre honra familiar. Corrí a la calle. El aire frío de Lleida azotándome la cara. Y busqué refugio en los brazos de Mario. Pero el daño estaba hecho, al amanecer. Con una mochila raída y el corazón en pedazos. Le dije adiós. No puedo arrastrarte a esto. Él lloró. Yo también. Pero el tren a Barcelona se llevó mis últimos restos de hogar. Desaparecí como un fantasma en la niebla del Ebro. Dejando atrás Lleida con su mezcla de olores a tierra fértil y humo de chimeneas. Barcelona me tragó entera, sus calles laberínticas del barrio gótico. Donde los turistas reían ajenos a los dramas ajenos. Y los bares del Raval donde los hombres como yo encontraban refugio en gin tonics y miradas cargadas. Me instalé en un piso compartido en el Poble Sec. Un cuchitril con paredes agrietadas y vecinos que gritaban en árabe por la noche. Trabajé de lo que salía, lavaplatos en un restaurante de paella para guiris. Repartidor de folletos en las Ramblas. Incluso modelo anónimo en sesiones de fotos underground donde posaba semidesnudo para artistas que veían en mí la belleza rota del exilio interior. El dinero era escaso. Pero la libertad era un bálsamo, por primera vez. Podía caminar de la mano de un amante sin mirar atrás. Besar en público sin que el estómago se contrajera. Mario fue el primero en intentarlo. Me buscó durante meses. Llamando a números que ya no existían.
enviando cartas a la dirección familiar que Sofía le devolvió con un no se le conoce. Lo encontré una noche en un bar de mala muerte cerca de la Sagrada Familia. Su rostro demacrado por el insomnio. Los ojos hundidos como pozos. Javi, ¿por qué huiste de mí también? Nos abrazamos entre la multitud sudorosa. Y esa noche, en su nuevo piso en Gracia, revivimos lo que el miedo había matado. Pero el abismo era demasiado ancho, yo estaba marcado por la traición. Él por el abandono. Discutíamos por tonterías su deseo de volver a Lleida para enfrentarlos. Mi pánico a cualquier mención del Segre. Al final, se fue a Madrid por un trabajo en una galería de arte, llevándose un pedazo de mi alma. Cuídate, amor. Y recuerda, no eres lo que ellos dicen. Sus palabras me persiguieron como un eco en las bóvedas de la catedral de mi mente. Los años se deslizaron como arena en un reloj de sol, a los 25. Me convertí en barman en un local gay de l'Eixample, sirviendo cócteles con nombres irónicos como Corazón Roto Catalán. Allí conocí a otros exiliados, un chico de Zaragoza que había sido echado por su padre pastor. Un andaluz que cantaba flamenco con voz quebrada por el rechazo. Compartíamos historias alrededor de la barra. Riendo para no llorar. Bebiendo para olvidar. Pero en las noches solitarias, cuando el neón parpadeaba como un pulso irregular, el vacío me devoraba. Soñaba con Sofía, no con su rabia, sino con la niña que jugaba conmigo en los campos de almendros, tejiendo coronas de flores silvestres. ¿Me odiaba de verdad? ¿O era miedo disfrazado? Escribí cartas que nunca envié, quemándolas en el fregadero como rituales paganos. Lleida era un fantasma, leía noticias en el diario de Lleida sobre las fiestas del Remei, imaginando a papá solo en su sillón. A Sofía casada con un comerciante aburrido, criando hijos que ignoraban al tío perdido. A los 30, la vida me había tallado, cicatrices en el alma. Pero también una armadura. Me ascendieron a gerente del bar. Empecé a estudiar psicología por las noches en la UB. Atraído por el deseo de entender el odio que nos rompe. Tenía un amante casual. Un diseñador gráfico llamado Pau. Con quien follábamos sin promesas. Solo cuerpos chocando en la oscuridad para ahuyentar la soledad. Pero el pasado nos suelta, una mañana de octubre. Con el aire cargado de hojas caídas. Recibí una llamada de un número desconocido. Era la vecina de la infancia. La señora Rosa. Con voz trémula, Javier. Hijo. Tu hermana. Sofía está mal. Cáncer. Avanzado. Tu padre. Bueno. Ya sabes. Vuelve. Por Dios. El teléfono se me resbaló de la mano. Y el mundo se inclinó como un barco en tormenta. Sofía. La que me había exiliado. Ahora yacía en una cama de hospital en Lleida, rogando por el hermano que había matado. El viaje de vuelta fue un calvario de 3 horas en tren. Con el paisaje catalán desfilando como un montaje de recuerdos, viñedos dorados que me vieron crecer. Torres medievales que susurraban secretos. Mi corazón latía desbocado. Una mezcla de rabia y ternura inexplicable. ¿Por qué volver? ¿Por piedad? ¿Por venganza? Al bajar en la estación de Lleida, el aire familiar me golpeó, ese olor a río y pan recién horneado, mezclado ahora con el hedor metálico del miedo. Tomé un taxi hasta el Hospital Arnau de Vilanova, donde las luces fluorescentes zumbaban como insectos en una noche de verano.
Sofía estaba en una habitación compartida. Su cuerpo una sombra de la mujer que recordaba, pómulos hundidos. El cabello negro ahora un pañuelo cubriendo la calvicie quimioterapéutica. Me vio en la puerta y sus ojos, aún fieros, se llenaron de lágrimas. Javier. ¿Has venido a verme morir? No respondí, en cambio. Me acerqué y tomé su mano. Fría como el mármol de una tumba. En ese toque, años de silencio se rompieron. Y el río de palabras comenzó a fluir. Hablamos durante horas. Mientras la noche caía sobre la ciudad como un manto pesado. Ella confesó todo, el miedo que la había impulsado. El pánico a que mi pecado manchara el apellido. El vacío que dejó mi ausencia. Pensé que te salvaba, hermano. Pero te destruí. Y a mí misma. Yo escuché. El dolor fresco como una herida abierta. Recordando las noches en que su rechazo me había empujado al borde. Me echaste como a un perro. Sofía. Por ser quien soy. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Surcos en la piel agrietada. Papá entró entonces. Encorvado por los años y el remordimiento. Murmurando excusas, hijo. Perdóname. No entendía. El perdón no vino fácil, era un nudo en la garganta. Pero por ella. Por la niña de las coronas de flores. Lo intenté. Pasé las semanas siguientes en Lleida. Durmiendo en el sofá de la casa familiar. Cocinando sopas que ella apenas probaba. Acompañándola a sesiones de radio donde el zumbido de la máquina era un requiem moderno. Mario reapareció como un eco del pasado, lo llamé una noche de insomnio. Y él tomó el primer ave desde Madrid. Llegó con su sonrisa torcida. El cabello plateado en las sienes. Y me abrazó en el pasillo del hospital como si no hubieran pasado años. Sigues siendo el mismo idiota romántico. ¿Bromeó? Pero sus ojos decían más, amor no extinguido. Solo en hibernación. Juntos. Cuidamos de Sofía, él. Con su humor seco. La hacía reír contando anécdotas de exposiciones fallidas. Yo. Con mi nuevo conocimiento de psicología. La guiaba por los laberintos del duelo anticipado. El cáncer no es solo físico. Hermana. Es el alma que se resquebraja. Ella asentía. Débil pero atenta. Y por primera vez. Me preguntó sobre mi vida, los bares. Los amantes. La libertad que había reclamado. Debería haberte dejado volar. Admitió. Y en esa confesión. El muro entre nosotros se agrietó. La ciudad me recibió con brazos abiertos y puñetazos recordatorios, caminando por la Rambla Ferrán. Topé con viejos conocidos que me miraban de reojo. Susurrando, el hijo pródigo. El barrio del Cap Pont no había cambiado, las mismas fachadas de ladrillo visto. Los mismos gatos maullando en los portales. El mismo eco de flamenco lejano desde alguna ventana. Pero yo sí, a los 33. Con el cuerpo marcado por noches de excesos y mañanas de resacas emocionales. Volvía no como el chico asustado, sino como un hombre que había forjado su acero en el fuego de la ausencia. Alquilé una habitación en una pensión cerca del río. Un tugurio con colchón hundido y vistas al Puente Nuevo. Donde el Segre murmuraba promesas de redención. De día. Visitaba a Sofía, de noche. Deambulaba solo. Dejando que los fantasmas me persiguieran. Ella empeoraba a pasos agigantados, las quimios la dejaban postrada. Un esqueleto envuelto en sábanas blancas.
Con moretones como mapas de batallas perdidas. Javier. ¿Recuerdas cuando éramos niños y jugábamos a ser exploradores en el campo de golf abandonado? Me preguntaba en voz baja. Su mano temblorosa en la mía. Asentía, evocando aquellos veranos donde corríamos entre hierbas altas, inventando reinos donde nadie nos juzgaba. Pero ahora, el cáncer era el invasor. Un tirano que devoraba no solo su cuerpo, sino los lazos que nos unían. Papá rondaba como un espectro, bebía menos. Pero el alcohol había erosionado su empatía, dejándolo mudo ante el dolor. Hijo, quédate. Me suplicaba a veces. Pero sus ojos evitaban los míos. Como si mi pecado aún flotara en el aire. Mario se quedó una semana. Luego 2. Extendiendo su permiso laboral con excusas a su jefe. Su presencia era un bálsamo y una provocación. Dormíamos en la misma cama estrecha de la pensión. Nuestros cuerpos entrelazados recordando pasiones pasadas. Pero las conversaciones eran minas. ¿Por qué no volviste antes? ¿Javi? ¿Por qué me dejaste creer que me odiabas? Yo no tenía respuestas claras, solo fragmentos de vergüenza y supervivencia. Tenía que reconstruirme solo. Le dije una noche, mientras la lluvia azotaba las tejas catalanas. Él suspiró, trazando con el dedo la cicatriz en mi hombro, un recuerdo de una pelea de bar en Barcelona. El amor no se reconstruye solo. Se construye juntos. Sus palabras me removieron, abriendo grietas en mi armadura. Hacíamos el amor con urgencia, como si cada roce pudiera curar las heridas. Pero al amanecer, el peso de Lleida nos aplastaba de nuevo. Sofía pidió verme a solas una tarde, cuando el sol filtraba rayos polvorientos por las persianas del hospital. Hermano, prométeme algo. Jadeó. Su respiración un silbido irregular. No me dejes morir odiándote. Lágrimas calientes me nublaron la vista, el perdón, que había ensayado en mi mente durante años. Salió torpe, no te odio. Sofía. Nunca pude. Solo. Duele. Ella sonrió débilmente. Un gesto que iluminó su rostro marchito. Yo sí te odié. Por hacerme enfrentar mis miedos. Mi marido. Él es como papá. Un hombre de iglesia que reza por almas perdidas. Nuestros hijos ni saben de ti. Fui una cobarde. Sus confesiones eran puñales dulces, revelando el precio de su rigidez, un matrimonio vacío. Una vida de apariencias que el cáncer desnudaba. La abracé, oliendo a desinfectante y a la infancia perdida. Y en ese abrazo, algo se soltó en mí, el rencor. No del todo, pero suficiente para respirar. La noticia del diagnóstico había sido un terremoto silencioso en la familia extendida. Tíos que llegaban con rosarios y platos de escudella. Primos que cotilleaban en los pasillos sobre el regreso del desviado. Laura, mi ex prometida impuesta, apareció un día con un ramo de margaritas. Su rostro suavizado por los años y la maternidad. Javier. Me alegro de verte bien, dijo. Pero sus ojos decían curiosidad malsana. Le conté lo justo, mi vida en Barcelona. Mi soltería orgullosa. Ella asintió. Y por un momento, vi en ella a la chica que había sido víctima también de las expectativas. Sofía siempre fue la fuerte. Ahora, somos nosotros los que debemos serlo.
Salí de allí con una punzada de empatía inesperada, y Eida no era solo veneno. También raíces que, aunque enredadas, nutrían. Mario y yo caminamos por el parque de la Midjana una noche. El aire fresco cargado de jazmín. Hablamos de todo y de nada, sus exposiciones en Madrid. Mis estudios de psicología que ahora aplicaba en sesiones improvisadas con Sofía. ¿Podrías quedarte aquí? Abrir una consulta. Sugirió él. Su mano rozando la mía en la penumbra. Dudé, la idea de arraigo me aterrorizaba. Pero su mirada, llena de esa luz verde que me había cautivado de niño, me tentaba. Tal vez, murmuré. Y nos besamos bajo las estrellas. Un beso que sabía a promesas pendientes. Pero el destino, caprichoso como el viento del Mistral, tenía otros planes. Al día siguiente, Sofía sufrió un colapso, su cuerpo rindiéndose al invasor. La llevamos a cuidados intensivos, donde las máquinas pitaban como un coro fúnebre. Y en esa sala estéril, enfrenté el abismo de perderla sin reconciliación plena. Los días se fundieron en una niebla de hospitales y velorios anticipados. Yo coordinaba con doctores. Mario traía café y chistes malos. Papá se sentaba en silencio rezando. Sofía, en momentos de lucidez, me pedía historias de mi vida lejana. Cuéntame de ese bar. Javi, ¿bailas con hombres guapos? Reía con ella, describiendo noches de luces estroboscópicas y cuerpos libres. Y veía en sus ojos un anhelo genuino. Un arrepentimiento que trascendía la carne. Deberías haber vivido así, le dije una vez. Y ella apretó mi mano. Ahora lo veo. Ve por mí, hermano. Sé libre. Esas palabras fueron su testamento. Un puente sobre el abismo que nos había separado. El clímax llegó no con fanfarrias, sino con el susurro de la muerte en una habitación perfumada antiséptico y flores marchitas. Sofía empeoró durante la semana de Todos los Santos, cuando Lleida se vestía de negro por los difuntos, y el aire se cargaba de incienso de las procesiones. Su cuerpo, traicionado por las metástasis que se habían extendido como raíces malignas por hígado y pulmones, la dejó postrada. Un cascarón donde el espíritu aún luchaba. Yo velaba sus noches, sentado en una silla plástica que crujía con cada movimiento, sosteniendo su mano mientras las máquinas marcaban el ritmo irregular de su corazón. Mario se había ido a Madrid por unos días. Vuelvo pronto, amor, dejándome solo con los demonios familiares. Papá entraba y salía, murmurando avemarías que sonaban huecas. Y los hijos de Sofía, dos adolescentes desgarbados con ojos curiosos, me miraban como a un extraño. Tío Javier, ¿por qué mamá llora cuando te ve? La confrontación estalló una medianoche, cuando la fiebre la deliraba y las palabras salían sin filtro. Javier, lo siento. Por echarte. Por mentirle a todos de ti. Su voz era un hilo, pero cortante como vidrio roto. Yo, exhausto, con ojeras como moretones, dejé que el rencor brotara. No era solo echarme. Sofía, me mataste por dentro. Cada noche en Barcelona, me despertaba pensando en tu odio, en cómo me convertiste en un paria. Lágrimas rodaron por su rostro demacrado. Y por primera vez, vi en ella no a la hermana tirana, sino a la mujer rota por sus propios miedos. Tenía pánico de que fueras feliz sin mí.
Sin la familia. Era mi manera de controlarte. De no perderte del todo. Sus confesiones eran un torrente, el matrimonio forzado por presión social. Las noches en que lloraba por mi ausencia. Las mentiras a sus hijos sobre el tío que se fue al extranjero por trabajo. Les dije que eras un héroe. Javi, Pero en el fondo. Sabía que era un mentiroso. Me quedé mudo. El peso de sus verdades aplastándome. En ese momento. El clímax no fue un grito o una huida, fue un silencio compartido. Donde el perdón se filtró como luz por una grieta. Te perdono. Susurré. Y lo dije en serio. No por grandeza. Sino porque el odio era un lastre que ya no podía cargar. Ella sonrió. Un gesto frágil que iluminó la habitación más que las lámparas. Entonces. Vive por los dos. Ama a quien ames. Sin vergüenza. Hablamos hasta el alba, de mamá. De los veranos en el río. De cómo el cáncer la había despojado de sus armaduras. Sus hijos entraron al amanecer. Y por primera vez. Les presenté mi verdad, vuestro tío ama a los hombres. Como vuestro padre ama a vuestra madre. Es solo amor. El mayor. Un chico de 16 con acné rebelde. Asintió serio, la niña. De 13. Me abrazó, mamá dice que eres valiente. En ese abrazo infantil. Sentí el ciclo rompiéndose, no más secretos. No más exilios. Mario volvió esa tarde. Con maletas y una decisión en los ojos, me quedo. Javi, Si tú quieres. Lo besé en el pasillo del hospital. Ajeno a las miradas de enfermeras y visitantes. Un beso público que sabía a victoria quieta. Sofía nos vio desde su cama. Y su risa débil fue el aplauso que necesitaba. Pero el destino no da treguas, esa noche. Su respiración se volvió errática. Las máquinas un lamento creciente. La familia se reunió en la habitación, papá sollozando por primera vez en décadas. Los niños aferrados a mis piernas. Tíos murmurando oraciones. Yo le tomé la mano. Mario a mi lado. Y le dije adiós en silencio, ve en paz. hermana, Te querré siempre. Expiró al amanecer. Con el primer rayo de sol catalán bañándola. Como si el cielo mismo la absolviera. El funeral fue un ritual catalán crudo, la iglesia de San Martí llena de incienso y cánticos en latín. El cortejo serpenteando por calles empedradas hacia el cementerio de Montsec. Lloré abiertamente. Sin vergüenza. Mientras el ataúd bajaba a la tierra roja. Y Mario me sostuvo. Su presencia un ancla en la tormenta. La familia me rodeó después. Torpes en su duelo, papá me abrazó. Balbuceando dijo. ¿qué? Eres todo lo que me queda. Los hijos de Sofía me pidieron que les contara historias de su tío. Y en sus ojos vi el futuro, una generación sin cadenas. Laura trajo un pastel de almendras. Símbolo de consuelo doméstico. Y hasta el cura. El mismo que una vez me había exorcizado. Me dio la mano, el Señor perdona a todos. Hijo. Los días postfuneral fueron un limbo gris, Lleida se vestía de invierno temprano. Con vientos fríos del Pirineo que barrían las hojas secas por la plaza Major. La casa familiar. Ahora un mausoleo de recuerdos. Olía a naftalina y a platos sin lavar. Papá se hundió en una depresión silenciosa. Pasando horas en el sillón mirando fotos amarillentas de mamá y Sofía de jóvenes. Yo me quedé.
No por deber, sino por un hilo invisible que me ataba, los niños. Huérfanos de madre. Me miraban como a un salvador improvisado. Tío, ¿nos enseñas Barcelona? Pedía el pequeño. Y yo asentía, planeando escapadas que les mostraran un mundo más ancho. Mario y yo instalamos un cuartel temporal en la pensión. Pero las noches se alargaban en conversaciones profundas. ¿Esto es lo que quieres, Javi? Volver a las raíces que te cortaron las alas. Su pregunta era un espejo, yo, que había huido de Lleida como de una peste. Ahora la veía con ojos nuevos, no como cárcel, sino como suelo fértil para replantar. Tal vez sea hora de sanar. No de huir, respondí. Y sellamos el pacto con un amor lento. Deliberado. En la cama chirriante. Él decidió quedarse 6 meses, probando un puesto remoto en diseño gráfico. Y juntos exploramos la ciudad, paseos por el Castel de la Suda, donde el viento susurraba secretos medievales. Cenas en tascas donde pedíamos butifarras y vino de la tierra. Hablando de abrir un café libro en el casco antiguo. Un espacio para almas marginadas. La curación no fue lineal, había retrocesos. Una noche, solo en la casa, encontré la vieja carta quemada a medias en el cajón de Sofía, fragmentos de mi confesión a Mario. Carbonizados pero legibles. Lágrimas calientes me invadieron. Un duelo por la juventud perdida. Papá me encontró así. Y por primera vez. Hablamos de verdad, hijo. Fallé. Con tu madre. Contigo. Con Sofía. El miedo a la vergüenza me cegó. Su voz quebrada era un bálsamo, lo abracé. Oliendo a tabaco rancio y arrepentimiento. Y en ese abrazo, el patriarca cayó, amo a quien soy. Papá. Y tú también puedes aprender. Él asintió. Y al día siguiente, asistió a una reunión de alcohólicos anónimos que yo le recomendé. Un paso tambaleante hacia su propia redención. Los niños, Pau y Carla, se convirtieron en mi ancla, les leía cuentos en catalán antiguo. Les enseñaba a montar en bici por el paseo del río. Les hablaba de Sofía no como mártir, sino como mujer imperfecta que amaba ferozmente. Vuestra madre me salvó y me hirió. Pero al final, nos salvamos mutuamente. Carla, con su curiosidad afilada, preguntaba sobre mi novio Mario, ¿es como papá? ¿Pero con besos diferentes? Reía, explicando con ternura, el amor es amor. ¿Cielo? Solo cambia la forma. Pau. Más reservado. Me dibujó un retrato, yo y Mario de la mano. Con alas en la espalda. Un símbolo crudo de libertad ganada. Sofía pagó su deuda no con grandes gestos, sino con el legado de su ausencia, su testamento. Leído en el notario de la calle Major. Me dejaba la casa compartida con los niños. Para que la familia no se rompa de nuevo. Su marido, el devoto de iglesia, firmó con manos temblorosas. Admitiendo en privado, ella me dijo que te lo diera todo. Yo no lo entendí entonces. Su IHN era palpable. Un hombre atrapado en dogmas que el duelo agrietaba. No lo juzgué, en cambio. Lo invité a cenar. Y alrededor de la mesa, con Mario contando chistes y los niños riendo, vislumbramos un nuevo comienzo, no perfecto, pero real. Mi propia sanación vino en capas, reanudé estudios online en psicología.
abriendo sesiones gratuitas en el Centro Comunitario para Jóvenes LGBT de Lleida. Contando mi historia como testimonio vivo. El rechazo duele. Pero la verdad libera. Mario y yo lanzamos el café, El Segre Libre. Un rincón con libros de autores catalanes queer. Tazas de chocolate caliente y noches de poesía slam. La inauguración fue modesta. Pero llena, amigos de Barcelona vinieron en tren. Locales curiosos entraron con cejas alzadas y salieron con sonrisas. Papá colgó un cartel, orgulloso de mi hijo. Torpe pero sincero. El invierno cedió a una primavera tardía. Con almendros en flor que pintaban Lleida de rosa pálido. Como si la ciudad misma renaciera. El café prosperaba, mesas llenas de estudiantes debatiendo identidad. Ancianos sorbiendo cafés con leche y contando anécdotas de la transición. Parejas como Mario y yo robándose besos detrás del mostrador. Él se había integrado con Gracia Catalana, organizaba talleres de arte. Donde pintábamos murales de ríos entrelazados. Símbolos de flujos emocionales. Nuestra relación. Forjada en fuego y ausencia. ¿Maduraba en algo sólido, discusiones sobre menudencias domésticas y quién lava los platos? Pero siempre rematadas con risas y reconexiones en la cama. Donde su cuerpo era mapa conocido y nuevo a la vez. Papá floreció a su manera, sobrio 6 meses. Se unió a un grupo de viudos en la parroquia. Donde por primera vez habló de mamá sin amargura. Javier. Gracias por arrastrarme de vuelta. Me dijo una tarde. Mientras podábamos las higueras en el patio. Sus manos. Nudosas por años de trabajo manual. Temblaron al tocar las ramas, Sofía estaría orgullosa. Los niños prosperaban, Pau ganaba torneos de ajedrez en el instituto. Carla ensayaba bailes flamencos con una pasión que recordaba a su madre. Pasábamos domingos en el río. Lanzando piedras al agua y contando historias, érase una vez un tío que voló lejos y volvió como superhéroe. Ellos reían. Y en sus risas. Oía el eco de Sofía. Pero la curación traía ecos de Precio, el marido de Sofía. Ramón. Luchaba con su fe quebrantada. Me buscó una noche en el café. Con ojos enrojecidos por noches en vela, tu hermana me confesó todo antes de morir. Me dijo que amara sin condiciones. Como tú amas a Mario. Su voz se quebró, era un hombre de 50. Pastor evangélico. Enfrentando el abismo de sus prejuicios. No lo consolé con palabras fáciles, en cambio. Le invité a sentarse. Sirviéndole un cortado fuerte. El arrepentimiento duele. Ramón. Pero es el primer paso. Hablamos hasta el cierre, de dogmas que ahogan. De amores que salvan. Al final. Lloró en mi hombro. Un abrazo torpe que sellaba paces no pedidas. Él empezó a asistir a mis sesiones. No como terapeuta. Sino como igual. Y poco a poco. Su sombra se iluminó. Yo mismo enfrenté demonios residuales, pesadillas donde Sofía me echaba de nuevo. Donde Mario se iba. Despertaba sudando. Y Mario me calmaba con caricias suaves, estás aquí. Amor. ¿Seguro? Empecé terapia propia. Irónico para un psicólogo en ciernes. Desenterrando capas de vergüenza internalizada. El rechazo familiar no define tu valor. Repetía mi terapeuta. Una lesbiana curtida de Girona. Y tenía razón, en Lleida. Ahora caminaba erguido. Besaba a Mario en la plaza de la Paeria sin mirar atrás. Respondía cotilleos con sonrisas desafiantes. La ciudad. Lenta en cambiar.
Empezaba a susurrar no juicios, sino aceptación tentativa, un artículo en el Segre local sobre el regreso de Javier Puig, de exiliado a activista. El verano trajo cierre, una ceremonia en el río por Sofía. Solo nosotros, familia nuclear reconstruida. Lanzamos flores al agua. Pétalos blancos que flotaron como almas liberadas. Papá leyó un poema que escribió. Torpe pero sentido, hermana. Perdóname por no verte. Hermano. Gracias por enseñarme a ver. Los niños soltaron linternas al atardecer. Luces que ascendieron como oraciones. Mario y yo nos quedamos hasta el final. Sus dedos entrelazados con los míos. El Segre testigo de nuestra promesa silenciosa, construiremos aquí. Juntos. El ciclo se cerró en otoño. Con vendimias en los viñedos cercanos donde el aire olía a uvas maduras y tierra húmeda. El café El Segre Libre se había convertido en faro, noches de charlas sobre derechos queer. Con invitados de Barcelona y Madrid compartiendo micrófonos, mañanas de cafés con vecinos que, al principio recelosos, ahora pedían consejos sobre hijos complicados. Mario y yo vivíamos en la casa familiar. Renovada con toques modernos, paredes pintadas de azul río. Fotos de viajes colgadas como trofeos. Papá ocupaba su rincón. Sobrio y lozano. Contando chistes catalanes a los nietos adoptivos. Pau y Carla nos llamaban los tíos locos. Un apodo que abrazábamos con risas. Mi vida. Una vez un tapiz de sombras. Ahora tejía hilos de luz, graduado en psicología. Abrí una consulta en el café. Atendiendo a jóvenes que llegaban con ojos huidizos. Contándoles, el amor propio es la rebelión más quieta. Mario exponía sus cuadros retratos de parejas entrelazadas. Con fondos de paisajes leridanos. Y vendíamos copias firmadas para financiar becas queer. Ramón. Transformado. Predicaba en su iglesia sobre amor sin barreras. Citando mi historia anónimamente, su IHN era acción. No palabras vacías. Pero la verdadera cura era cotidiana, mañanas donde Mario me despertaba con besos perezosos. Tardes de ajedrez con Pau donde le enseñaba a sacrificar peones por la reina. Noches de cuentos con Carla donde inventábamos finales felices. Lleida. Mi exilio y mi hogar. Se sentía propia, caminaba por sus calles con el pecho abierto. El sol calentándome la piel como un perdón divino. Y en las quietudes. Pensaba en Sofía, no como herida, sino como catalizador. Su muerte había sido el precio. Mi regreso la redención. Una tarde. Solo en el patio. Encontré una higuera fructificando temprana. Y recogí una fruta madura. Su jugo dulce en la boca. ¿Valió la pena el dolor? Me pregunté al río. Que fluía impasible. La respuesta vino en el viento, sí. Porque el amor. En todas sus formas. Siempre vale la herida que deja. Ahora. Cuando el sol se pone sobre los Pirineos. Tiendo la mano a Mario y caminamos hacia el futuro. Dejando que Lleida nos abrace. Y en algún lugar. Sofía sonríe. Libre al fin. ¿Acaso no es esa la verdadera salvación, volver? Perdonar. ¿Y elegir vivir sin cadenas?